Il y en a qui perdent la tête, le maréchal Vauban, lui, a perdu son cœur dans son château de Bazoches dans le Morvan. Un cœur d'artichaut, c'est comme ça qu'on pourrait qualifier celui qui a laissé à la France plusieurs dizaines de citadelles et de fortifications, à l'île Besançon ou Saint-Martin-de-Ré, construites sous Louis XIV. Si ces murailles réputées imprenables sont dures comme pierre, lui était un tendre. Marié, 2 enfants officiels, il a aussi une demi-douzaine de fils et de filles nés hors mariage. À sa mort, il laisse un émouvant testament par lequel il lègue aux mères de ses enfants de fortes sommes d'argent. Car oui, Vauban est infidèle. Il faut dire qu'avec son métier d'ingénieur militaire, il parcourt le pays de long en large, plus de 3200 km à cheval par an, toujours par monts et par vaux. Sur le quasi-demi-siècle passé au service du roi, il n'aurait pu consacrer à son épouse que 3 ans et demi de sa vie. Il est donc un cœur seul, perdu, au sens figuré, mais aussi au sens propre. Quand il meurt en 1707, il est d'abord, selon son souhait, inhumé sous l'autel de l'église Saint-Hilaire près de son château de Bazoches, son cœur prélevé, comme le veut la coutume de l'époque. Mais 100 ans plus tard, voilà que Napoléon décide de faire entrer le cœur de cet illustre serviteur de l'État aux Invalides. On envoie donc en terre morvandaise une escouade de gendarmes récupérer la relique. Seulement, dans le Morvan, on sait recevoir, à coups de potées largement arrosées, et quand la troupe repart, à cheval gendarme hardi bourguignon, comme on chante dans la région, si les chevaux trottent, les gendarmes, eux, rotent. Jusqu'à ce que l'un d'entre eux se rende compte que le cœur de Vauban n'est pas du voyage. C'est ballot d'oublier ainsi ce pourquoi on a été missionné. Hips, un effet du vin du pays, sûrement. On retourne donc au château de Bazoches, on retrouve le coffre et le cœur qui est dedans, dans l'écurie. Après un long voyage jusqu'à Paris, le dernier, le voilà sous le dôme des Invalides, où il repose encore aujourd'hui.